gantiang nan Allah ampi yang putui rata pun Allah membayang ampo tabang boneh nan tinggal api padam puntuang lahanyui api padam puntuang lahanyui dek piti mangko manjadi dek ame mangko kakame lahba nantun umumnya kini tinggal dek kita kaman jalani oh, oh menjalani lah hukum alam dari dulunya jadi abananda baharato tak impi kato dek nan kayo tagil yang jajak dek urang banyak basilang tunjuk di muncuang macam ragam ditangguang ba itu untuang nyobadan sampai bila menangguangkan kok jadilah surang tak masuk dalam hitungan dek piti mangko manjadi dek ame mangko kakame lahba nantun umumnya kini tinggal dek kita kaman jalani oh, oh abananda baharato tak impi kato dek nan kayo tagil yang jajak dek urang banyak basilang tunjuk di muncuang macam ragam ditangguang ba itu untuang nyobadan sampai bila menangguangkan kok jadilah surang tak masuk dalam hitungan basilang tunjuk di muncuang macam ragam ditangguang ba itu untuang nyobadan sampai bila menangguangkan kok jadilah surang tak masuk dalam